Molli 251-ed. Mille poolest nad erinevad Tuuri 251-edest on see, et Molli 251-edest teine aste on siis enamasti pool dim. Et kui näiteks meil toonik on A-moll, siis teine aste A-molli suhtes on B, pool dim. Siis dominant on E7. Septakord on selline ja laheneb A-molli. Nüüd see B pool dim, see võib jääda niimoodi nagu ta on, et seda ei ole vaja laiendada. Noh, laiendusega 9-ga oleks ta selline. Ja see on juba võibolla selline liigne dissonants. Nüüd E7. 9 ei sobi, sest see 9 on liiga rõõmsa kõlaline. Et kõige tüüpilisem molli laheneva dominandi variant on selline, kus teil on kõrge 5 ja madal 9. Ja siis on tertsa septim siin. See on nüüd üks variant ja teine pööre on siis... Selline. Vabandust, mängisin natukene valesti. Selline. Ja laheneb sinna. Nüüd selles Flyme to the Moonis on teil vist ainult kaks molli lahenevat dominanti vaja ära õppida. Eks siis esimene oligi see. Ja A7, mis laheneb D-molli.